Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 450. Aji laga pavitra kitab puru buli tu Suruti chapters 47 and 48. Suruti chapter 47. Titia Joseph ahise aru Pharaoh ki janaise, aru koise, "Ami baba aru ami bhai kokai khan, aru tai khan laga bhera jakuli khan, aru tai khan laga janwar khan, aru sob ji tai khan laga ase, Canaan jaga pura ulai ahise, aru sabi, tai khan Goshen jaga te ase." Aru tai nijor kunba bhai kokai ke luise, panch jon manu ke, aru tai khan ke Pharaoh osor te rakhise. Aru Pharaoh tai bhai kokai khan ke koise, "Ki ase apuni khan laga kam?" Aru tai khan Pharaoh ke koise, "Apuni nokor khan khuti malik khan ase. Duijon bi ami khan aru ami khan baba khan bi." Itu opor te tai khan Pharaoh ke koise, "Itu jaga te olop diri thakibole ami khan ahise. Kile koile apuni nokor khan nijor bhera jakuli khan nimite ghas thakia kheti nai. Kile koile Canaan jaga te ekdom kha lua napai. Itia itu nimite ami khan prarthana kuri ase apuni ke. Apuni nokor khan ke Goshen jaga te di thakibo dibi." Aru Pharaoh Joseph logote kotha kurise, koise, "Apuni baba aru apuni bhai kokai khan apuni osor te ahise. Egypt laga jaga apuni age ase. Itu laga bhal jaga te apuni baba aru apuni bhai kokai khan ke thakibo dibi. Goshen jaga te tai khan ke thakibo dibi. Aru apuni tai khan majote kunba kam kuria manu ke jani ase koile, titia tai khan ke ami laga bhera jakuli khan ke chulabo dibi." Aru Joseph nijor baba Jacob ke anise, aru tai ke Pharaoh age rakhise, aru Jacob Pharaoh ke asis kurise. Aru Pharaoh Jacob ke koise, "Kiman umor ase apuni?" Aru Jacob Pharaoh ke koise, "Ami bherai thakia sal khan laga din khan ase 120 sal. Kumti aru bia ase ami jibon laga sal khan laga din khan. Aru puncha nai utu sal khan laga din khan, ami baba khan laga din khan, tai khan laga birai thakia khan." Aru Jacob Pharaoh ke asis kurise, aru Pharaoh age pura ulai jaise. Aru Joseph rakhise tai baba aru tai bhai kokai khan ke. Aru tai khan ke Egypt jaga te ekta thakibo jaga dise. Utu jaga laga bhal te, Rameses jaga te, jinika Pharaoh koi dise. Aru Joseph phalise nijor baba ke, aru tai bhai kokai khan ke, aru tai baba laga pura ghor ke, kha lua pura tai khan ghor manu khan hisab te kha lua napa, aru pura jaga te kha lua thakia nai. Kile koile ekdam kha lua napa asile. Itu nimite Egypt dish aru pura Canaan dish kha lua napa nimite behos hoise. Aru Joseph sob puisa joma kurise, ji paise Egypt dish te aru Canaan dish te, utu biju nimite ji tai khan anise. Aru Joseph utu puisa Pharaoh ghor te anise. Aru jitia puisa khotom hoise, Egypt dish te aru Canaan dish te, sob Egypt jati khan Joseph osor te ahise, aru koise, "Ami khan ke kha lua dibi. Kile koile ami khan kile apuni osor te muribo? Kile koile puisa khotom hoise." Aru Joseph koise, "Apuni khan laga palia janwar khan dibi, aru ami apuni khan laga palia janwar khan bodoli dibo, puisa khotom hoise koile." Aru tai khan nijor palia janwar khan Joseph osor te anise, aru Joseph dise tai khan ke kha lua bodoli te ghura khan nimite, aru bhera jakuli khan nimite, aru palia janwar khan nimite, aru gadha khan nimite. Aru tai utu sal tai khan ke kha lua di kene palise, tai khan laga sob palia janwar khan putile de. Jitia utu sal khotom hoise, dusra sal tai khan tai osor te ahise. Aru tai ke koise, "Itu ami khan ami malik pura nalukabo, kinika ami khan puisa kharcha hoise. Ami malik logote ami khan laga palia janwar khan bi ase. Ami malik osor te eku bi rakhibole nai, khali ami khan gao khan aru ami khan mati khan. Ki nimite apuni suku age ami khan muribo? Duita bi ami khan aru ami khan laga mati kha lua nimite ami khan ke aru ami khan laga mati kinibi, aru ami khan aru ami khan mati Pharaoh laga nokor khan hobo, aru ami khan ke bijon dibi, titia ami khan jinda thakibo aru namuribo, titia itu jaga khali na hobo." Aru Joseph Pharaoh nimite Egypt laga pura jaga kinise, kile koile Egypt jati laga sob manu nijor kheti bikri kurise. Kile koile utu kha lua napa tai khan ke thurise. Eneka pura utu mati Pharaoh laga hoise. Aru manu khan hoile tai tai khan ke town khan te hataise. Egypt laga ekta kinar khan pura itu laga dusra phini tok. Khali pujari khan laga mati tai kinia nai. Kile koile pujari khan logote Pharaoh pura pa ekta bhag asile, aru utu bhag khai thaki ji Pharaoh tai khan ke dise. Itu nimite tai khan nijor mati khan bikiri kuria nai. Titia Joseph manu khan ke koise, "Sabi, aji ami apuni khan ke aru apuni khan mati ke Pharaoh nimite kinise. Lo, yate ase apuni khan nimite bijon, aru apuni khan itu mati te bijon lagabo. Aru katibo homoi te enika hobo, titia apuni khan panch bhag Pharaoh ke dibo, aru char bhag khan apuni khan nijor laga hobo, kheti laga bijon nimite, aru nijor kha lua nimite, aru nijor ghor te thakia khan nimite, aru apuni khan laga chutu khan nimite kha lua." Aru tai khan koise, "Apuni ami khan laga jibon khan bachaise. Ami khan ke ami malik osor te morom para, morom pabo dibi. Aru ami khan Pharaoh laga nokor khan hobo." Aru Joseph pura Egypt jaga te aji tok itu ekta niyom banaise. Pharaoh panch bhag pabo, khali pujari khan laga mati chari kine, ji Pharaoh laga hua nai. Jacob laga sis morom mangya. Aru Israel Egypt jaga te thakise, Goshen desh te, aru tai khan laga saman khan asile tate, aru uthise, aru bisi hoise. Aru Jacob Egypt jaga te 70 sal thakise. Enika Jacob laga pura umor asile 147 sal. Aru Israel muribole homoi osor ahise. Aru tai nijor chokora Joseph ke matise, aru tai ke koise, "Itya ami apuni osor te morom paise koile rakhibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Apuni hat ami opor theng niche, aru morom aru hosa pura ami ke chulabi. Khobor na dibi ami ke, ami prarthana kuri ase apuni ke Egypt te. Hoile bi ami nijor baba khan logote khumabo, aru apuni ami ke pukhi kene Egypt pura ulabo, aru khobor dibi ami ke tai khan laga khobor dia jaga te." Aru tai koise, "Ami enika kuribo, jinika apuni koise." Aru tai koise, "Ami ke kosom khabi." Aru tai kosom khaise tai osor te. Aru Israel nijor matha niche kurise utu bisna laga matha opor te. Suru te chapter 48. Jacob, Abraham aru Manasseh ke asis kurise. Aru etu khan piche enika hoise, ekjon Joseph ke koise, "Sabi, apuni baba bimar ase, aru tai loise nijor logote nijor duita chokora, Manasseh aru Ephraim." Aru ekjon Jacob ke janaise aru koise, "Sabi, apuni chokora Joseph apuni osor te ahise." Aro Israel nijor takot chulaise aro bisna opor te buhise. Aro Jacob Joseph ke koise, Shaktiman Ishwar Canaan desh laga Luz te ami osor te ahise, aro ami ke asis kurise. Aro ami ke koise, Sabi, ami apuni ke guti thuria banabo, aro apuni ke bisi kuribo, aro ami apuni pura bisi manu khan banabo. Aro apuni piche, apuni bichon ke etu jaga dibo hodai pabo nimite. Aro itya apuni laga duita chokra, Ephraim aro Manasseh, jun khan apuni ke jonom hoise Egypt jaga te, ami Egypt te apuni osor ahibo age ami laga ase. Jenika Reuben aro Simeon tai khan ami laga hobo. Aro apuni bacha, je apuni pabo tai khan piche apuni laga hobo, aro tai khan bhal hua te tai khan laga kokai khan laga naam pura matibo. Aro ami hoile, jetia ami Padan pura ahise, Rachel Canaan jaga laga rasta te ami kinar te murise. Titia bi Ephrath te ahibole olop rasta asile. Aro ami tai ke tate Ephrath laga rasta te khobor dise. Itu hi Bethlehem ase. Aro Israel Joseph laga chokra khan ke saise, aro koise, Itu khan kon laga ase? Aro Joseph nijor baba ke koise, Tai khan ami chokra khan ase, je Ishwar ami ke itu jaga te dise. Aro tai koise, Anibi tai khan ke. Ami prarthana kuri ase apuni ke, ami osor te, aro ami tai khan ke asis kuribo. Itya Israel laga suku khan umor nimite komjor hoise. Itu nimite tai sabo napare. Aro tai anise tai khan ke tai osor te, aro tai tai khan ke chumaise, aro tai khan ke kol kuri kene thurise. Aro Israel Joseph ke koise, Ami apuni laga muk sabole bhabona kuria nai. Aro lo, Ishwar ami ke apuni laga bichon bi dikhaise. Aro Joseph anise tai khan ke ulai kena tai kutna khan majo pura. Aro tai nijor matha niche kuri kene mati phene muk kurise. Aro Joseph tai duijon ke luise, Ephraim ke tai dahina hat te Israel laga baya hat phene, aro Manasseh ke nijor baya hat phene Israel laga dahina hat te, aro tai khan ke tai osor te anise. Aro Israel nijor dahina hat lamba kurise, aro Ephraim laga matha opor te rakhise, jun chutu asile, aro nijor baya hat Manasseh laga matha opor te. Nijor hat ghurai kene kurise, kile koile Manasseh poila jonom asile. Aro tai Joseph ke asis kurise, aro koise, Ishwar, jun age ami baba Abraham aro Isaac biraise, utu Ishwar jun ami ke palise, ami laga pura jibon aji tok. Utu dod jun bachaise ami ke sob bia pura. Itu chokra khan ke asis kuribi. Aro ami naam tai khan opor te hobo dibi. Aro ami baba Abraham aro Isaac laga naam. Aro tai khan ke itu prithibi te bisi hui kena dangor hobo dibi. Aro jitia Joseph saise, tai baba nijor hat Abraham laga matha opor te rakhise, tai khushi hua nai, aro tai nijor baba laga hat thurise. Abraham laga matha opor para hatai kene Manasseh laga matha te rakhibole. Aro Joseph nijor baba ke koise, Enika nohoi, ami baba, kile koile itu poila jonom ase, nijor dahina hat tai matha opor te rakhibi. Aro tai baba manya nai, aro koise, Ami jane, ami chokra, ami jane. Tai bi ekta manu khan hobo, aro tai bi dangor hobo. Hoile bi, hosa pura tai laga chutu bhai tai pura dangor hobo. Aro tai bichon ekta bisi desh khan hobo. Aro utu din te tai takhan ke asis kurise. Koise, Apuni khan bhitor te Israel asis kuribo. Koise, Ishwar apuni khan ke Abraham nishina aro Manasseh nishina banabi. Aro tai Abraham ke Manasseh age rakhise. Aru Israel Joseph ke koise, "Sabi, ami muri ase. Hoile bi Ishwar apuni logote thakibo, aru apuni ke aru bi apuni baba khan laga jaga te anibo. Itu opor te ami apuni ke apuni bhai kokai khan pora ekta bhag bisi dise, ji ami Amorite laga hath pora luise, ami laga dao pora aru ami laga dhanush pora. Ishwar pora asis kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aru pavitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar he sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih."